Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar semua? Baik, Alhamdulillah. Hari yang indah hari ini, Zal. Indah sungguh. ada dia hint-hint. Ada hint hingga sungguh. Indah sungguh. Okay, Ivan, hari kita dengan siapa? Patutnya aku tanya kau. Selalu kan aku yang tanya kau. Jadi aku pula tanya kau sekarang. Kau pula introduction. Okay. Jadi hari ni kita bawakan asatizah yang lain selain daripada asatizah kita sendiri di MYI lah. Zal, kau kenal tak ni siapa? Tak kenal lah. Apa kan? Alah, kau ni itu pun tak kenal. Okay, mungkin kita ada reason kenapa kita bawa beliau ke dalam podcast ini adalah juga untuk kita memperkenalkan. Okay, yes. Selalu kita dengar suara bapa beliau. Okay, siapa bapa dia? Legend, iconic. The iconic, the legendary gitu Allah. The man, the myth, the legend lah kira. Setiap pagi semua mesti dengar ataupun setiap waktu mesti dengar suara bapa beliau lah. Jadi dia actually bapa dia adalah Ustaz Ahmad Dahri. Ustaz Ahmad Dahri. Jadi ni anak dia. Jadi tanpa membuang masa, mari kita tanya daripada beliau sendiri. Ustaz, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Assalamualaikum semua, sihat? Baik, Alhamdulillah. Kan dengar suara macam Ahmad Dahri? Itulah kan? Kan, sikit kan? Ada kan? Sama lah. Kita ada surprise. Ustaz boleh dekatkan sikit dengan mic? Dekat sikit. Okay. Alright, boleh. Okay, jadi special lah hari ni. Special. Terima kasih. Kita belum dapat interview bapak dia kan. Jadi kita interview anak dia dulu. Takut kau nak jumpa Ustaz Ahmad Dahri. Ustaz boleh tak interview? Aku seram sikit dengan condition tempat ni kan. Macam tak sesuai kan. Seram. Ustaz Ahmad Dahri cakap, ni kenapa ini? Habis satu. Maaf Ustaz. Macam mana kau nak explain nanti? Okay lah, panggil anak dia lah. Betul. First step. Jadi kita dah tahu iconic legend Ustaz Ahmad Dahri. Betul. Jadi hari ni kita bawa anaknya, Ustaz Ahmad Faruqi. Ahmad Al-Faruqi. Yes, ke dalam podcast kita lah. Jadi kita nak tahu jugalah kan. Kita nak kenal. Kita nak memperkenalkan. Betul. Kan. Yes. Kadang-kadang pasal kalau kau perasan kan, sekarang kita ada program baru tau setiap Jumaat. Nama program dia Semarak Sunnah. And benda ni dikelolakan ataupun yang menjalankannya adalah Ustaz Faruqi ni sendiri. Yes. Jadi mungkin orang tak kenal siapa Ustaz Ahmad Faruqi ni kan. Betul. Jadi kita bawa dia ke episod ni untuk kita lebih kenal. Kita nak tahu daripada beliau sendiri. Mungkin kita nak tanya-tanya macam behind the scenes, macam mana dia punya upbringing, macam mana dia beliau dibesarkan, apa yang dia belajar, dia punya background. Yes. Kan. Itulah yang kita nak tahu. Betul. Dia punya upbringing dengan adanya seorang bapa yang seperti beliau, seperti Ustaz Ahmad Dahri. Iconic kan. Betul. I believe benda ni macam-macam lah. Mungkin contoh Afandi Ahmad, orang expect something from anak Afandi Ahmad. Betul. Ataupun anak Afandi Ahmad dah to a certain extent. Mungkin orang lain malam-malam tidur dia malam-malam sampai pukul 4 pagi kena tenang bola for example. Kita tak tahu kan. So this is one of the example yang kita nak ketengahkan ataupun kita nak jemaah ataupun kita punya audience kenal siapa beliau. Betul. Jadi dah kenal bapak dia, sekarang nak kena kenal anak dia pula. Betul. Jadi kita nak tahu Ustaz, pendidikan di rumah dengan seorang bapa yang iconic legend semua orang kenal. Pernah keluar radio, pernah keluar TV, pernah keluar macam teater. I saw that before. Aku ada CD dia dulu. Oh, is it? Ustaz Ahmad Keramat Berisan 3 tu. tak ingat apa dia punya title. Barisan 3? Keramat Berisan 3. Yes, Keramat Berisan 3. 3. Yes, that's the one. Aku ada CD dia. Yes, apa drama ke apa? Tak, dia macam on stage live, on stage berlakon Really, gitu. Like literally that was itu benda every time aku balik sekolah aku selalu tengok. Pasal Ahmad Dahri in that ni lah. Kelakar gila. Aku budak-budak aku ketawa tengok dia. At the same time berdakwah, but it's comedic lah. So macam mana tu nak tahu juga pendidikan daripada kecil sampai sekarang lah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi mawala. Baik. Pertama-tama terima kasih kerana mengundang saya ke sini podcast ni. To be honest, ini adalah pertama kali saya dalam podcast juga. Jadi sangat-sangat teruja daripada pihak Masjid Yusof Ishak ni. Terima kasih kepada Akhi Irfan dan juga Akhi Rizal yang sudah sudi dan ikhlas mengundang saya, insya-Allah. Baik, yang ditanyakan adalah tentang upbringing ya. Upbringing ini sebenarnya memang sebuah cabaran bagi saya. Karena pertama ni kami ni bukanlah rakyat di sini ya. Kami ni istilahnya jangan cakap pendatang, kami ni orang luar lah. Kami orang luar ya, orang luar. Jadi dalam waktu itu
pendidikan saya adalah bermula dengan madrasah juga sebenarnya di Masjid An-Nur waktu itu. Tadi kan di Masjid An-Nur. Kemudian itu setelah tamat daripada kindergarten, saya melanjutkan ke Madrasah Irsyad Al-Islamiyah. Dekat Singapura. Ya, anak kau belajar Irsyad kan? Yes, correct. Tapi dulu Irsyad Islamiyah ni dulu di waktu tu masih lagi di mana Bukit Panjang. Bukit Panjang. Waktu tu juga sempat mudirnya adalah bekas mufti kita iaitu Dr. Fatris Bakaram. Jadi zaman-zaman itu lagi. Kemudian lagi nanti akhirnya pindah Irsyad itu ke tempat Newton. Newton betul-betul. Jadi Ana tu Newton lah. Tapi Ana di waktu tu masih lagi di Bukit Panjang. Alhamdulillah sampai darjah 2. Darjah 2. Tapi kemudian Ana tak sambung lagi. Ana waktu tu minat dalam segi sekular. Jadi alhamdulillah ulang kembali daripada sekular daripada kelas pertama, kelas 1 di so masuk P1 balik masuk P1 balik ya. Primary 1. So anda kira kan masuk normal secular school. Normal secular school betul. Alhamdulillah di waktu tu di Siling Primary School. Siling Primary School. Very familiar nama dia. Aku pernah dengar tu. Kan? Dia XI kan? XI kan? Tak, dia SI. Oh, SI. Aku Kau salah. lain, kau lain. Aku lain tempat lah. Mungkin kat China lah aku. Tu Siling. Ya, jadi alhamdulillah sampai juga selesai primary school di Siling itu sampai darjah 6. Kemudian lanjutkan ke secondary school di Woodlands Secondary School. Woodlands. Proud moment lagi. Aku no. Kan. Jadi semua kalau boleh katakan seluruh kehidupan saya bermula daripada zaman kecil sampai ke dewasa tu di Woodlands. Kami ni orang Woodlands lah. Orang Woodlands. Tinggal punya pun di Woodlands, tidak pindah-pindah. Tetap di sini. Alhamdulillah. Dan akhirnya setelah habis di secondary school, saya melanjutkan pelajaran saya ke diploma Singapore Polytechnic dalam bidang mechatronics. Mechatronic buat robot. Mechatronic buat robot ke? Dia campuran mechanical dengan elektronik, tapi dia tak fokus on one side 100%. Dia is a combination, is a fusion lah. Pada waktu tu sebuah course yang baru juga. Tapi saya suka karena mechanical ni dia campur dengan elektronik, jadi kita dapat sesuatu yang lebih daripada just manual movement of the item, but instead we can automate it. That makes me interested to pursue that course. Dan alhamdulillah tamat diploma, saya melanjutkan kemudian ke Nanyang Technological University, NTU. Habis juga alhamdulillah dalam degree mechanical engineering. Itulah tapi perjalanan. Ustaz ni confirm ke hantar bukan orang Singapura? Pasal dia punya pelajar, dia punya apa tu, the way you went tu kan, it's like macam just normal like any other Singaporean boy yang sekolah dekat sini kan. Ya. Kan. Jadi kalau asalnya kami ni sebenarnya daripada Indonesia. Ayah ibu semua dari Indonesia. Kami bermastautin di Singapura. Dan memang dari dulu tu ayah dan ibu tak pernah memaksa apa yang harus mungkin ke bagian Islamik atau apa, tidak. Even ayah saya sendiri Samad Dahri tidak pernah memaksakan itu. Malah beliau lebih memberikan pilihan itu kepada kita, kepada anak-anak itu sendiri. Karena beliau tidak mahu istilahnya berjaya atau gagal tu di atas pilihan sendiri. Jangan dikarenakan oleh orang lain. Nanti kita menyesal atas nama orang lain, itu tak bagus. #deep lah. Betul. Sama Dahri tau ni. Sama Dahri tau. Jadi dia dulu memang begitu. Banyak orang mengatakan kenapa tak ikut ayahnya. Nanti ayah saya selalu bilang enggak, dia tak minat, dia sukanya ke sini. Tapi sebenarnya sejujurnya kalau saya belajar daripada yang kindergarten tadi sampai habis universiti tu, tidak pernah saya lepas daripada mengikuti ayah saya. Bermaksud dulu daripada Korea, saya ikut, kalau katakan aktif lah ya, kerana ikut ayah ke Korea, ke blok ini, ke masjid ini, ke lapangan, syarahan, selalu ada di samping ayah. Dan itu juga membuatkan saya tetap lekat ya, atau cinta kepada dakwah ni. Itu dia. Itu yang bikin minat tu tetap ada kan. Betul. Dan boleh dikatakan juga begitulah, karena saya ni seorang yang dari luar ke Singapura. Jadi saya tidak ada teman di sini. Bayangkan kalau saya baru pertama kali datang ke Singapura, siapa teman saya? Betul. Saya tak tahu, melainkan kedua orang tua saya. Betul. Dan cakapnya pun kita kesusahan. Mungkin sekarang ada telo orang Singapura sedikit yang saya dah blend ya, ada asimilasi ya. Tapi pada waktu itu kesukaran dari segi bahasa, daripada segi budaya, daripada segi makanan, kita semua bertolak belakang. Ini sesuatu yang baru. Jadi itulah salah satu cabaran saya waktu masih kecil ya. Jadi kemudian pula kita ni bergaul dengan orang yang bukan non Malay juga. Zaman sekolah ya kan. Itu juga satu cabaran, dan to be honest, saya waktu kecil tak ada basic English. Bayangkan saja Samad Dahri ibu saya bukanlah orang yang katakan ada basic English ya. Jadi
ala kulli hal tak tahu macam mana, mungkin qadarullah Allah bantu saya untuk bisa saya waktu daripada primary school tu dah faham apa orang cakap. Itu diberikan. Wallahi saya tak tahu, dan saya alhamdulillah rabbil alamin betul-betul syukur dapat itu, karena dulu saya tak tahu, hanya tahu mungkin thank you, excuse me. Itu saja. Betul. Conversational yang biasa dengar. Jadi waktu kita masih di Madrasah Irsyad, istilahnya kita masih bisa lagi berbahasa Melayu dengan guru-guru kan. Tapi bila masuk sekular, macam mana guru nak mengajar bahasa Inggeris ni? Belum lagi masuk matematik, sains. Usama Dani tak ada bilang like macam when you want to switch to normal secular school, dia tak ada bilang result that's concern. That's a good question. Betul. So kita imagine ya, waktu kita datang ni kan, kita ni mungkin sebagai seorang ibu bapa ni, mereka mengharapkan yang terbaik bagi anaknya. Jadi they also fear for us also at the same time. Betul. Bagi semua juga begitu. Cuma pada saya mungkin waktu itu kita tak sampai ke situ lihatnya. Anak ni mau ke sekular, ayo pergi. Tanpa kita fikir panjang, macam mana nak pergi sekular, sementara saya sendiri belum bisa mengajarkan anak saya bahasa Inggeris. Apa selok-belok dalam sekolah ya kan. Jadi itu yang saya tak tahu bagaimana, tapi itu berjalan saja seiringnya berjalannya waktu, mengikuti saja, alhamdulillah sampai habis pun degree. Alhamdulillah. Sampai habis degree, alhamdulillah. Jadi itulah kalau anda ditanyakan satu cabaran yang kemudian juga begini, saudara mara. Saudara mara kita tidak ada. Betul. That's one thing, baru nak sampai ke situ. So pasal saudara mara tak ada. You say kawan pun, you say macam your circle is small in a sense. Very small to be honest. Betul. Karena macam tadi saya bilang ya, kita daripada negara Indonesia tu, kita tinggalkan semua keluarga besar kita dari sana, merantau kita ke Singapura. Jadi waktu di Singapura itu, apa yang kita tidak ada? Pertama tadi yang saya katakan tadi, daripada segi budaya dan segala macam, termasuklah kita punya orang paling dekat, family, sanak saudara tu. Setidaknya kalau kita ada kesusahan, ada tempat untuk kita rujuk. Atau tempat kita sharing mengadu. Tapi ini tidak ada. Jadi pada waktu itu, bagaimana kita nak luahkan kepada orang tua kita problem sekolah kita. Problem sekolah kita ni berkenaan dengan English ni. Bayangkan saya belum bicara lagi tentang kalau ada problem sum, maths, macam mana. Kepada siapa saya nak share? Itulah susah. Jadi itu semua alhamdulillah berkat ada juga itulah jasa-jasa orang-orang baik, yang orang-orang yang soleh yang kami kenal, banyak membantu sedikit sebanyak tadi, daripada segi memberitahukan sistem-sistem yang ada di Singapura ni bagaimana. Kemudian juga ada tuition kelas yang daripada kalangan-kalangan orang Melayu kita yang memberikan khidmat itu. Berbayar, maksudnya kita dikenalkan kan. Ayo Ustaz, ini ada gini boleh ada tuition. Ada ini ya, ada istilah tuition. Gitu. Dulu kita tak tahu apa tuition ya. Bayangkan aja from zero, from scratch ya. So we are trying to understand a different place punya how it works at a different place. Itu yang pada saya alhamdulillah macam mana, tapi itulah mengikut saja, go with the flow. Alhamdulillah. Kira kan it's learn as you go lah. Learn as you go, betul. Kira kalau tiba-tiba nak kena belajar. Betul. Tiba-tiba nak kena tuition, pergi tuition. Kau tak ada reference point. There's no reference point. And then like you said just now, the circle is small. Tapi yang ada semua ibu ayah je. Betul. Dengan maybe some friends of your fathers lah. Betul. Kan. So anta ada siblings? Ada berapa siblings? Ada. Saya ada satu kakak. Satu kakak. Kakak je kakak. Ya. So dia pun belajar kat sini juga? Kakak saya juga di sini. Dia daripada awal sampai akhir di Ukhrawi, memang di bahagian Islamik ya. Daripada Irsyad juga, kemudian kepada Ma'rif. Dan kemudian baru setelah Ma'rif tu baru beliau sambung ke SIM masuk management, baru kemudian bila habis beliau sambung master di Australia, Latrobe, bagian banking juga, bagian banking juga. So how's your relationship with your sister? Pasal macam tadi cakap pasal how does she play a role in your livelihood since you kecil lah, pasal like you say your circle is small, so you only have your two parents and you also have your sister lah. Betul. In a sense. So do you guys like macam bounce off, like macam the things that you face ataupun the issues sama ke, similar ke, how does she handle it ke, macam mana? Okay. Ya, jadi itu tadi. Pertama kan daripada kelas 2 tadi saya bilang saya pindah ke sekular. Dari situ saja kita punya cabang sekolah problem tu dah berbeza sebenarnya. Kemudian juga memang, tapi apapun itu tetap kita harus iringi bersama, dan kakak saya lah tempat saya selalu bermain lah. Bermain, kita tukar fikiran, kita have fun together. Siapa lagi kawannya? Jadi kalau saya ni sebenarnya kalau dengan kakak ni jarang kami bermain di luar. Jadi di rumah tu rumah saja. Balik sekolah pulang rumah itu saja. Kami punya aktiviti harian. Ya. Jadi kalau nak main keluar pun saya tanya, nak main ke mana? Saya pun tak tahu. Kalau jangan pergi macam mana. Pergi arcade ke apa tak ada. Pergi arcade sebentar. Nak naik bas apa. Jadi kebetulan rumah kita dulu kami ni
Dulu kami ni tinggal di Masjid An-Nur. Masjid An-Nur bersama dia tinggal di Masjid An-Nur, dan kami alhamdulillah dapat tempat tinggal di situ. Jadi dari Masjid An-Nur tu ke sekolah Siling dan Woodlands Secondary School sama daerah. Jadi jalan kaki aja nya. Jadi aktiviti tu makanya bisa daripada sekolah pulang dari rumah ke sekolah itu saja. Karena saya peribadi saya pun tak tahu naik bas apa. Wallahi, daripada mungkin kakak saya tahu lebih kerana dia lebih dia pasal dia merasa away kan. Dah away kan. Dah pergi ke Maghrib, harus travel nak tak nak. Jadi ada kawan-kawan dia yang, dan biasanya orang Muslimah ni dia lebih cepat tangkap kan mana ini. Kita kita ni agak tak itu sangat enjoy je apa. Betul. Jadi justru itu saya pun kalau nak keluar menunggu kalau ada momen-momen yang dibawa oleh orang tua. Mungkin kalau dah secondary school, bukan secondary school, maaf, kalau sudah poli, barulah saya tahu lebih banyak tentang MRT, naik bas apa, ke mana, mall apa. Itu pun dengan kawan-kawan juga ya pasti ya. Betul. Kalau untuk sendiri nak explore mulai itu memang tak lah Zal. Tidaklah. Macam mana? Tak tahu dah ke mana aku ni. Ni ke mana ni? Pasal pernah sesat tak dulu masa kecil-kecil? Pernah. Ui. Alamak. Macam mana tu? Pakai phone card telefon. Dulu pakai phone card, betul. Dulu pakai phone card, kemudian apa namanya? Yang payphone Payphone ya. Kan, yang ada kad, nanti dulu masuk kad, kad, nanti dia ada dot. punch dot kan. Betul. Macam gitu. Lama tu. Begitulah. Apa lagi yang boleh digunakan kalau dah sesat. Tanya orang lah, tanya orang. Orang pun tolong ah. Yalah, Singapura dia kita kan friendly. Okay, tadi Ustaz cakap apa sentiasa dengan ayahnya ke sana ke sini, syarahan, all that kind of stuff. During that time, even though you are pursuing your studies kan, do you have like that pressure yang satu hari aku rasa aku nak kena jadi ustaz juga? Soalannya bagus-bagus ni. Soalannya bagus-bagus. Tentu saja pressure itu ada daripada secondary school, to be honest. Karena gini ya, kita kita ni sebagai apa namanya percikan daripada bapa kita. Betul. Serpihan ya, orang percikan serpihan, betul. Jadi orang tu melihat kita ni istilahnya zaman dulu lagi tak zaman sekarang. Zaman dulu lebih kepada yang saya boleh bilang dia very strict. I'll put it that way, strict. Jadi to a point kalau kita buat salah sedikit, orang tu mengatakan takkan mungkin awak tak tahu. Kenapa boleh begini ya? Jadi istilahnya kita ni sebagai seorang anak ustaz tu tidak boleh berbuat salah. Betul. Kita harus senantiasa menjadi contoh. Betul. Tapi lumrah manusia, saya sebagai anak-anak kadang-kadang kita perlukan momen-momen yang saya nak melepaskan perasaan, macam kadang-kadang kita nak menjerit happy, loncat-loncat. Ya biasa macam kita main bola kalau gol gitu. Tapi kadang-kadang saya terpaksa redamkan tu. Daripada kecil saya redamkan macam saya tak boleh macam I cannot be over showing it. Jadi kadang-kadang ya bila nak tu tenang-tenang, tapi kadang-kadang bila tak ramai orang antara pool of friends yang saya kenal dekat, okeylah. Tapi di luar, di public, itu sebagai satu sangat-sangat pressure bagi saya. Tapi saya tidak pernah menyalahkan orang tua kerana saya tahu ayah saya ini seorang guru dalam bidang agama. Jadi dan itu adalah dia punya dia punya jalur pekerjaan. Jadi saya tidak boleh menyalahkan. Kenapa? Bayangkan kalau saya marah, kenapa ayah mesti jadi orang tahu ya kan, gara-gara orang tahu ayah saya kesusahan kan, tak mungkin kita cakap begitu. Jadi saya tak pernah mengambil itu sebagai satu kesalahan, malah saya respect dan juga saya syukur. Kenapa? Mungkin kalau mungkin Allah tahu kalau tidak diberikan sebagai sosok seorang ayah begitu, kita mungkin lebih bebas sangat mungkin ya. I would say maybe mungkin tak terkontrol, tak terkawal ya. Mungkin kita tak tahu, ini Allah lebih tahu kita. Jadi mungkin itu, dari situ juga saya syukur mungkin dari sini secara tak langsung Allah dah training training to be batasnya mana, ini tak boleh, ini boleh. Secara tak langsung itu dah naturally ya, terpendam itu. Ya. Kemudian pressure daripada public yang seperti mana Khirizal bilang tadi. Kalau kita keluar, tapi sebenarnya tidak efek saya sangat sih. Yang lebih banyak efek kepada ayah karena tak ada privacy kan, kena keluar. Kalau diri saya sendiri tadi dalam lingkup sekolah, sama kalau saya sendiri keluar dengan kawan-kawan, itu sendiri pressure. Kita kawan pun macam contohnya, kita cerita sedikit ya tentang solat ya. Kalau kita keluar tentang solat kan. Kadang-kadang dulu kawan-kawan kita tu dia tidak tahu sangat yang solat boleh cari tempat solat. Diorang tak tahu kan. Dan mungkin pada waktu tu pun
pendedahan itu kan tak begitu tidak begitu luas. Pendedahan itu macam zaman dulu bandingkan dengan sekarang, travel is very easy now. People know what to do, what to look out for. Zaman dulu tu jadi kesusahan dalam itu. Jadi kadang-kadang cara yang saya buat selalu gini, kalau dah waktunya saya balik, pisah aja. Pisah dari kawan. Balik dulu. Karena kalau ditunda-tunda takkan, dan saya pun tak tahu sangat tempat-tempat itu kan pada waktu itu. Jadi the method that I usually took was to just leave. Just tell them I have to leave early first. I'm sorry. Gitulah. I'm sure orang akan faham. Pasal kau bayangkan kau nak jalan tau. Cakap aku nak kena jalan dulu, aku nak kena gerak dulu. Relax tak giri kau, tak boleh. Mak bapak aku dah cari. Ni Ustaz Ahmad Dari cari aku. Sayang. Ustaz Ahmad Dari turun kasih dakwah kat depan kau, syarahan baru kau tahu. Sorry betul Ustaz Dari pasal apa tau. I think generally kan orang biasa nampak Ustaz Ahmad Dari tu is like macam why kita cakap dia an icon. Pasal apa tau. Pasal Ana, when I was younger kan, kita tak pernah, macam Ustaz cakap lah, mungkin dia punya reach pasal Islamic ni tak begitu wide tau, tak begitu berleluasa. Macam sekarang kita dengar banyak asatiza ataupun masjid-masjid tupak dalam radio kita dengar. Tapi kalau dulu tu the icon is kita cuma Ustaz Ahmad Dari, yes, dia dekat radio. Itu je. Kita biasa dengar suara dia baca doa selepas azan, dia bagi ceramah. I do not know of any other ustaz masa I was younger who is on the radio. Not even the, tak kisahlah mufti ke siapa, tak pernah. I wouldn't know. Pasal orang awam kan, kita tak tahu apa itu mufti, ustaz, tak tahu. Tapi Ustaz Ahmad Dari, okay, he is always on there. And dia ada satu macam persona yang, Ustaz Ahmad Dari garang apa dengar dia punya suara, dengar dia punya apa. Walaupun bila sekarang bila dah kenal apa semua kan, actually Ustaz Ahmad Dari tak garang. Dia actually dia actually lembut je berbual, cuma dia punya suara, cuma the perception lah. Orang tak kenal kan, orang tak kenal maka tak cinta lah. Ta'arafu tahabu, kenali maka kasihi. Betul. InsyaAllah. Tepat. Kau ada soalan tak? Ada satu. Nak tahu juga, together as a family lah, what is the normal thing that you guys do? Macam something that is a norm lah, yang bahasa mungkin keluarga-keluarga orang lain mungkin tak ada, but for you guys is like a norm. One of it is like pergi syarahan. Pergi syarahan ikut itu tak norm tau. Untuk orang lain tu tak norm. Pasal bapak kita bukan ustaz. Yes, correct. Betul juga. And then some more it's not just any ustaz. It's Ustaz Ahmad Dari. So there must be something that is within the family that so called like it's a norm that is not sama dengan keluarga-keluarga lain ke? Oh, okay. Ada. Ya, tadi satunya pasti tadi tentang tadi pergi ikut syarahan ke mana-mana Yang kedua mungkin apa ya? Kami ni kalau waktu zaman dulu meluangkan waktu tu lebih kepada family juga, keluar. Keluar, tapi keluarganya ke mana ya? Keluarnya dulu ada namanya, kalau orang Woodlanders tahu, very near the Masjid An-Nur. Apa namanya dulu, ada Emporium. Mungkin tak tahu. Dulu ada satu, sebelum ada Causeway Point, ada namanya bus interchange di Woodlands yang dekat sekali dengan custom Singapore nak masuk Johor tu. I see. Itu adalah first bus interchange sebelum adanya Causeway Point. Bukan yang Masling lama jual suala tu. Yang tu lah. Itulah. Masling lama kau tak tahu ke? Masling lama apa? Yang Masling kedai lama yang macam a group of kedai betul-betul kat yang Sing Song punya area situ. yang bawah blok tu. Bukan, dia macam shop houses. Shop houses ya. Ada kedai kopi. Itu. Itu Emporium. Itu the only thing dulu. Dulu. Ke situ-situ aja ya. Kalau nak keluar kita dulu iconic places like Singapore, tapi ni semua sama sih, pergi ke zoo, pergi ke bird park, beriadah saja sama keluarga. Tapi kalau yang nak katakan yang bukan norm, saya rasa tak ada sih. Kami pulang kampung. Ini terbukti, tak kira lah keluarga orang apa tu, Ustaz Ahmad Dari ke siapa kan, everyone, family is family kan, normal kan, the activities yang kita boleh buat kan, means tak ada bezanya. Okay lah, the only perbezaan dia is ikut ayah pergi syarahan. Instead of you sitting, selalunya kita ikut ibu atau ayah pergi syarahan, selalunya kita duduk sebelah-sebelah. Tapi dia tengok ayah dekat atas. That's probably that's the only norm lah for you guys. And to his Ustaz Ahmad Dari punya family kan, benda tu norm untuk dia. Pasal dia memang tu, dia buat benda tu as a full time. Memang dia mengajar and semua orang kenal kan. So it's like to rope in the family. So in a way like macam Ustaz Faruqi sendiri, dia macam terkesan lah dengan apa yang bapak dia buat selama bertahun-tahun kehidupan dia kan. So to have the pressure and also still going on and to stay positive is not easy tau. Macam aku cakap tadi lah, contoh macam Fandi Ahmad kan, it's not easy. Orang semua macam the eyes are on you kan. Betul. Orang tengok, so, orang tengok lah anaknya kan. Mungkin kalau dari tahap awal, satu
pada saya norm tu apa ya, yang kita selalu harus pulang kampung. Balik kampung. Tapi perjalanan kampung ini kan kalau macam orang Singapura yang saya tahu banyak masih lagi boleh travel melalui darat Malaysia, Johor, Malaysia kan. Tapi kalau saya harus terbang terus. Betul. Dia bolak-balik. Kami daripada kami di Medan, Sumatera Utara, Medan tu Sumatera Utara. Itu ulang kali 1 jam 15 minit perjalanan dulu, 1 jam setengah perjalanan itu. How frequent antum Dulu frequent, setiap hujung tahun pasti pulang. Karena macam tadi, begitu kami pulang lah, di situlah kembali saya kepada sanak saudara yang sana, cousins. Jadi situlah tempat kita bermain dengan kita punya aunties dan kita punya uncles kan. Jadi it's a form of refresher for me and my sister juga. After being in Singapore for those 11 months baru kita have that 1 month to spend there. Bila balik antum kekok tak? Pasal dah duduk sini. Dah selalu nampak city kan. So you balik sana, your family is there, your uncles, your auntie, your cousins are there. Ada rasa macam awkward ke kekok tak? Awkwardnya dari segi ni dari segi perbezaan suasana, environment. Kalau kita semua tahu juga, semua maklum, Singapura ni lebih kepada very fast pace. Kalau sana kita lebih ada ketenangan sedikit, boleh kita ambil waktu sedikit untuk berbuat. Tapi kalau di Singapura ni dia langsung, ya kan? Jadi itulah perbezaannya si kekok. Kemudian juga kekoknya tatkala kita punya bahasa dah mulai lain-lain. Jadi kadang-kadang kita berbual terbawa daripada telo dengan juga perkataan dari Singapura, orang sana tak tahu. Macam dulu dah kena buka kelas pula. Okey, ni sebenarnya ini. Kena ajar. Betul. Macam contoh paling simple, sana orang tak tahu apa itu jom, apa itu syok. Kan sana kan orang ayo mari. Ayo barengan dong. Ayo. Jom apa ni jom kan. Jadi itu perbezaannya. Kemudian kedua is sebenarnya kekoknya lebih waktu di Singapura sih. Kalau macam di pulang kampung tu automatically after maybe let's say 1 day or 2 days kita dah kembali balik. Jadi itu makanya kadang-kadang orang bilang kenapa Ustaz bahasa Singapura? Oh tak apa, kerana saya berbahasa Singapura kalau saya dengan orang Singapura. Kalau saya dengan family saya akan tukar sikit. Come back to their telo. Nak kena ada switch lah. Switch. Singapore gitu. Indonesia. Macam gitu Ada program. Betul. Itu dia pendidikan upbringing betul, daripada anak Ustaz Ahmad Dari. Betul. Okey je, biasa betul, je. Tak biasa. ada So janganlah kau rasa pelik sangat. Betul. Kan? Tapi aku ada surprise untuk Ustaz sebenarnya. Okay, apa surprise sebelum kita move on to our next episode kan. InsyaAllah ada sambungan dia ke episod yang kedua. Betul. Sebelum tu kita nak Ustaz ni lah bacakan ini, pasal kita selalu dengar lepas azan ada doa, doa lepas azan kan. Kan suara bapak dia kan darjat yang tinggi. Betul. Jadi kita nak Ustaz cuba baca. Copy sikit tengok. Tengok sama tak, mari kita tengok kamera. Ustaz nak kena baca. Silakan. Tengok kamera sini ada disclaimer. Jangan marah. Baik. Ya Allah, Tuhan yang telah memperkenankan seruan yang sempurna ini dan salat yang akan didirikan, kurniakanlah kepada penghulu kami Nabi Muhammad kelebihan, kemuliaan dan darjat yang tinggi, dan kurniakanlah pula kepadanya maqam yang terpuji yang telah engkau janjikan. Sama dah kakak. Masya-Allah, syukran Ustaz. Sama lah. Aku dah beli imagine. Sama dari lah. Kau jangan besok sama. Jadi bagi pihak radio kalau nak ada renew boleh insya-Allah. Nampak. Dah ada portfolio. Dah boleh hantar bagi radio. Nak tak? Okey, kita akan sambung. Kita nak tanya lebih lagi dengan Ustaz betul. Ahmad Al-Faruqi. Kita nak tanya pasal actually tadi aku cakap pasal program Semarak Sunnah, and Yes, also maybe correct, ada some betul. sharing. Kita akan go to the next episode, Zal. Okay, insyaAllah next episode kita continuation. Okay.